Chaque jour, je remercie le ciel d'être en vie. J'ai eu des moments dans ma vie où j'avais envie de tout foutre en l'air. Des moments où je me suis fait du mal. Des moments de solitude intense où je pensais que mon seul destin était de ne pas être aimé et de finir seule. Et pourtant, aujourd'hui, je remercie le ciel d'être en vie, mais surtout les personnes qui m'ont sauvé la vie sans le savoir. Toutes sortes de personnes sont entrées dans ma vie par le passé et sont parties, laissant le trou dans mon cœur s'agrandissant de jour en jour. J'étais perdue, dans le flou total concernant mon avenir. Je me demandais quand est-ce qu'une personne allait me tendre la main et me dire « T'en fais pas, ça va aller ». Plus les jours passaient, plus j'allais mal. Je cachais ma souffrance à mes proches, croyant que ça les protégeait. Je refusais de croire que j'avais des problèmes, refusais de demander de l'aide. Je me rappelle d'un jour où une fille m'a dit « Tu peux rester avec nous pour manger si tu veux ». Et j'ai refusé, car j'avais peur d'être critiquée ou d'être regardée de travers étant donné que les mecs qui étaient avec la meuf m'harcelaient. Je me rappelle d'un jour où une fille m'a dit « Pourquoi t'es seule? Si jamais, tu peux rester avec nous ?» Je l'ai regardée et j'ai même pas répondu, car j'avais peur de souffrir davantage en restant avec des gens tout en ne parlant pas. Alors oui, des mains on m'en attendu, mais de peur de souffrir, je préférais rester seule, livrée à moi-même. Ironique, non? De vouloir pendant des années qu'on me donne la main et que dès qu'on le fasse, je l'ai refusé comme on pouvait refuser une part de gâteau. Mais ma peur de souffrir était bien plus grande. Ou bien j'avais tellement l'habitude de rester seule dans ma souffrance que pour moi c'était peut-être normal. Et je préférais rester ainsi, je ne sais pas. Je me rappelle d'une fille qui m'a défendue face à des mecs qui m'harcelaient à la fin de la 3e. Alors que cette fille était arrivée dès le début de l'année en classe, elle s'était éloignée de moi quand je me suis mise à côté d'elle, alors qu'elle ne me connaissait même pas. Ironique, non? Cette fille m'avait défendue, alors qu'au début elle agissait comme tout le monde. Cette fille, sans le savoir, m'a sauvé la vie. Tout comme les exemples que j'ai cités plus haut. Grâce à elle, j'ai vu que déjà bien pouvait exister dans ce monde. Alors aujourd'hui, je les remercie, car sans elle, je n'aurais jamais eu l'espoir que ma vie soit meilleure. Le lycée est arrivé, un nouveau bonheur que je n'aurais jamais pensé connaître. Toujours détruite, espérant qu'on voit que je souffrais pour qu'on puisse m'aider. Je profitais de la belle vie. Et c'est à ce moment-là que je me suis dit, je suis contente d'être en vie. Et je me rendais compte que tout le monde n'avait pas la chance de dire cela. Donc je profitais pleinement de la vie, même si je sentais comme un vide dans mon cœur. Comme si une partie de moi était morte pendant ces années de harcèlement. Je me rendais compte aussi que certaines personnes qui n'avaient pas si souffert que ça ne se rendaient pas compte de la chance qu'elles avaient d'être en vie. Ne prenaient pas le temps de s'asseoir, de prendre quelques instants afin de se dire « Je suis content d'être en vie ». Donc je le répétais encore et encore. Et sans le savoir, ces personnes que j'avais rencontrées, ces amis en or, m'ont aussi sauvé la vie. Alors je remercie d'abord ma meilleure amie, qui a été là depuis le début, et qui a été la première à connaître mon passé. Grâce à elle, j'ai su me libérer pour plus parler de ce qui me rongeait, même si l'idée de garder tout à moi était encore bien ancrée. Je la remercie pour m'avoir aidée quand ça n'allait pas, pour avoir été là dans des moments où je n'allais pas bien. Elle a été la première à réussir à me faire sourire pour de vrai. Et je la remercie pour ça. Je remercie aussi toutes mes amies qui m'ont redonné goût à la vie. Grâce à elles, je me sentais moins seule. Même si je ne leur parlais jamais de moi, elles avaient réussi à me rendre un bout de mon âme. Grâce à leur sourire, leurs compliments, leur joie de vivre, j'ai souri à mon tour à la vie, en faisant tout pour apporter l'aide aux autres, comme on l'avait fait pour moi. Grâce à elles, j'ai su que la vie était belle, et pour ça, merci infiniment. Pour tout. Grâce à elles, j'étais enfin moi-même. Et je pouvais rire et faire des blagues sans avoir peur d'être critiquée. Et voici la fac. J'arrive dans une nouvelle vie où je ne connais personne. Qu'est-ce qui peut être pire que de ce que j'ai vécu? C'est vrai que j'ai connu le bonheur au lycée. Alors pourquoi à la fac ce serait différent?
Et je suis arrivée sans un stress. Et là, j'ai connu le bonheur à puissance 1000, avec des personnes qui me comprenaient, qui me mettaient en confiance pour que je parle de moi. Je suis arrivée toute sourire, croyant que mes angoisses et la non-confiance en moi allaient disparaître parce que j'arrivais dans une nouvelle ville. Je rigolais, faisais des blagues en montrant pas une once de malheur dans mes yeux. Puis petit à petit, j'ai commencé à parler de mes problèmes. Et j'ai guéri peu à peu. Donc à vous, mes amis qui m'ont aidé, qui arrivent à me faire rire et sourire quand ça ne va pas, qui ont la joie de vivre malgré votre tristesse parfois insoutenable, je vous remercie. Merci. Merci pour tout. Puis j'ai rencontré mon copain, grâce à mes amis, mais aussi grâce à lui qui m'a mise en confiance. Je lui ai parlé de mes peurs, de mon passé, de mes cicatrices. Et il a fini par recoller les morceaux de mon cœur. Merci pour tout ce que tu as fait pour moi. Merci, car grâce à toi, j'ai repris confiance aux hommes. Et pour ça, je ne te remercierai jamais assez. Enfin, je remercie ma mère, ainsi que toute ma famille qui a été présente pour moi. Merci pour votre sourire, pour vos rires, vos blagues, votre joie de vivre. Sans vous, je ne serais pas là aujourd'hui. Dans les moments les plus sombres de ma vie, je me suis accrochée aux seules personnes qui me montraient tout leur amour. C'est-à-dire vous, à toute ma famille que j'aime énormément. Merci pour tout. Certes, j'ai toujours des problèmes, comme tout le monde. J'ai des cicatrices qui ne partiront jamais. Mais ça prouve bien que je m'en suis sortie. Et j'aurai toujours d'autres problèmes, mais je garderai toujours le sourire, car je suis contente d'être en vie, et je me suis jamais sentie aussi légère. Certes, j'ai eu des moments difficiles. J'ai eu des moments où j'avais envie de tout foutre en l'air. Des moments où je me suis fait du mal. Mais est-ce qu'au collège je savais tout ce que j'allais vivre aujourd'hui? Non, j'étais plutôt du genre à croire que je n'allais pas faire d'études. Que malgré l'espoir qui m'animait, au fond, tout était détruit. Mais pourtant aujourd'hui je me sens plus vivante que jamais. Alors à tous ceux qui souffrent, qui croient qu'ils souffriront toute la vie, je suis la preuve vivante que tout est possible dans la vie. Acceptez les mains tendues, même si ce n'est pas toujours facile. Demandez de l'aide. Vous aussi, vous allez avoir une personne qui vous tend la main. Vous aussi, on va vous faire rire, on va vous aimer, vous donner cette joie de vivre. Et cette fois, vous pourrez remercier le ciel. Mais pour l'instant, battez-vous. Car la vie est une merveille que beaucoup de personnes n'ont pas la chance de connaître. Battez-vous, car vous aussi, comme moi, vous pourrez remercier plus tard les personnes qui vous ont sauvé la vie. Parce qu'on ne remercie jamais assez les personnes qui nous aiment, aujourd'hui j'en profite pour vous dire merci. À toutes les personnes qui m'ont sauvé la vie, merci pour tout ce que vous avez fait pour moi. Merci de m'avoir tendu la main, de m'avoir aimé pour qui j'étais, d'avoir gardé le sourire qui m'a tant fait du bien. Merci de m'avoir fait rire. À toutes les personnes qui m'ont redonné de la force à travers vos batailles, vos mots, vos rires, je vous dis merci. Et je finirai par une citation de Soprano. Puisqu'il faut vivre, autant le faire avec le sourire, car nous sommes tous des phénix.